matugi makokta magi mawa mapurubana paiba yade harise sida haikibaneba nupigi makok paiba samje hapa tahoide nane mipung khudima hainalise wari sina haikibaneba mayam punamakta ikoklona khoramjari aidi kasu khangjadana haijadana ligadwa nate ko thainadi sumai taweba thainadi abo wari libiu hadana abo ke manakta phammaga abona phunga wangmada hidabu thangna wari mayam libirami do angang oiringai matamda aduda hojikta aina khara ningsangaga ahan tam oirakpasida abo ina sumaina haibirami takpirami hadana aina lijarapani ko ado aina khangjadana haijadana ibidu irau singna hajarappa nate ado mayamna waro biganu ko aran bakaya ywrabsu ngakpiyu aidi yamna lai suju yamna haidana mithoi mihen banate ko langchak sana wari libirami do phi sana wari libirami do adu singdo aina sum ningchangakdana mayamda aina lijarapani ko Robigan Kora Kaya Chumapio, Chini bramal amana bramal ama magi kano kutiyeng yaba kutiyeng basida maji kutiyeng yaba ada magi nupi si kana tambage haidana mana laikta hotlaga laik si hotlaga aigi si kana tambage na mana hotana sum yungjaba matamda hotana yengba matamda maji panghanubi amaga tamamme adagi maji saure hera bidhi nangna kanbana kayamu yamna kanbagi yenge haidana karana nangna ngamna kayamu yamna ngamge haidana maji bamojina saure bamojina saubadagi maji kamain togedane maji isagi panghanubi sidi angang nebako isagi tekpun macha ama paraga ising sokpa thokjarakpa toreng wang neba ising sokpa thokjarakpa sida hojiki brahmo jina isagi mana pensin do mana che sang hola yengba ma si tammamba sida mana chawnaman kadana hangna haidana ma si chawnaman wache tangkha ma paraga ma si paraba kumdhareba adegi panghanubi angang dise kaim khangjadabani ko adai maji kumdara ising da swana nongdara sokjaringai kanduda magi wache tuna sana tam haidaraga angang je ta longdau he angang je ta longdau kibedegi sagi sum taugi sum lophe sum taugi bedegi maji brahmo nupa ma amuk leiramne irujadana asnan tawdana leiramne asnan tawdana leirambadegi maji kamai tawroge habida hawjiki kainosi nupa brahmanji chidisida uji pangan uji boy shalure balu pelo tarab mangonda donglang boy shalu budune ade wa shalu kandu da uji pangan brahmanji na hange ibe ma nangu khoyum lara taibang mira hadana hangada ai khoyum lai taibang ni harapa adu eta de mana singkhat pire abako singkhat piba matamde da mu kamai tawno ai swan tawdona ai isingde won thare khotare ai taw tharapani hare adu nang kamai kana ge ma sa musuno kholo na chumhangda ma brahmone panghanu bini haido adi hojiki brahmo jina ma lokhalarwe adai ma si brahmone no khumme adu mai tawdona hoji brahmone pa sina phare aigi isa che ai leijde ai isa ju kana teleti ai nang isa saktana ju oge lao ai yum da changa je na brahmana pa je no banganu je puchan gare ko banganu je puchan gare adai puchan ni dai mai da lai minare adai lai minara kana ma je mu isa yi brahmol isa yi kuthi ye ba brahmon je ma ge mi si dong la ye isa yi ji ki
지가 와자나 자기 바몬 기디 좀 그런 동네번에나 말이 그뭐 타도와도 지디 로이나 바몬 기디 동네잖아. 많이 떠오르는 많이 메임시다 라고다 혹시기 그녀지 티 반지 이니바 바몬지 혹시기 하이르베 이무시다 아둠 마수 레이 그래 봐. 레이레 하베디 뭐이 타방가 아마 타고 코르파사게 브라몰로 베기 나 콜레카기 아마 마사수 콜라주 타고다 마기네나 아누부지기디 카남타 레이제tam네나 부지기 마수 카남도 마기네나 레이테 아두나 almai tawdana ma si leire leibadagi ma je kamai tawrage haba matamda isagi chawre aduda leibadagi ma je chawrakpadagi kamai tawye ma pangano si leisai phare hojiki panji wakhang mapung phare makhoi je nungsinarapududagi kamai tawre nungsinare hairaga makhoi ni ji yamna nungsinaraba ade brahmanjina anubajina mana makhoi ani je macha ya oirage icha saklage icha saga nupa si talu hongbirage na mo hainadana makhoi ni si luhongene bo ade luhongdana makhoi ni si luhonge luhongududagi luhongdana tawdagi di adudagi de kamai tawrage haidar ma se luhonge ga makhoi ni si nungsinana ya nungsinana mo ni si leire leibududagi nomadi kaino sina brahmon magi achaw ma pangnu ju yu iba achaw je magi de mapa saktana leire ma macha ne ba magi de macha ni ngon sai ne ba aduna lumbiri ne ba mangonda adagi ma sina kamai tawrage habada hojiki brahmon jina lairik taba chaluba mi thabo engang lairik laisu taba khotpa chalubagi kainogi hairu laru to puchalatana khochalatana adagi ma je charo thawona haidana moini si senthortana kari no na haidana hairu laru to pon moini sin lore haraga heta munamuna dana moini si samina dana yamda nungsinana laimina badunida ade moine nungsinana laire de brahmo ju nomadi maju thabuk chathokre nomadi maju thabuk chathe ade no ade hujiki kaino si ju thaba ka bamonji ju kaino lairik tab chakre ade maju thabuk chathukre ade pangano bisina kamdauri 마지 아시디 꼭시 통 하까지 그래도 고원 많아서 많이 먹고 오네 이제 많이 고로 콜라가 마지 좋아한다 또 콜라가 레이름네 라하 그래 먹고 혹시 많이 딱 가이 따라가 좋아한 또 삼디 많이 또 할래 좀 잘래 꼭시 양 하까지래야나 아데 혹지기 누파 어체 마지 마 부로이 버리지 마치 라에 라포도 마지 이베마 nang kaidorage na koktubo hai mana koktubo kaidorage nang na koktubo na hai ba kanjida is bo ai koksi nga sidi hakat sa nai khangamdra dugi ai ji samje halamini atharamini ha adai no pa sina mai kudei do hong to ega ai yengbige haidana no pa sina hojiki nupi sigi aduda mako masamde sani paira dana masamde goro hatha bira dana anu pasini yenge bako goro hatha bira khoto pire nang ayondane mawa mapuroi bada minamba tawganu lot pa tawganu nang ayo sengna hayoko minam thamnamba tohoide mapuroi bada asengba wa ta uko hayeba masina adegi mana bungo hoi haire adegi mas haire nangi nakokta tariba mami se kari tawhibage haidra hangneba man nang nakokta tawhibase kari tawhige kamai tawhibano hangbada mana haire ibungo aina laisabi macha pharakpada aina torenda ising chokpa kumdharakpada nupa amana ayonda wache tangkhamna aigu koksida swana tamlo haidhagibane adude yakshe wandhare
ꯋꯥꯟꯊꯔꯒ ꯂꯣꯐꯦ ꯑꯩꯁꯤ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯂꯤ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯄꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯦ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯣꯛꯄꯤꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤꯗ 마기 마차 닝원 삭다나 일레이브니 하이레고 아데기 우지기 방문 제놈 하이레 하레 신망에 망에 아이디 아이나 비디낭나 간바지 까양무얌나 깔람게 하베도 아이 강에 아도네 영우 아이나 낭부 아이기 라이브다 tamame 하이드나 aina hotana yenjaba matamdana aibu tamamena aina saudana nangbu aina wache tangkhaiduna nangonda tharaga aina nangbu indhagibani adu kaya da kangarabano do khetukningai leiramdi aina hatu khrena khanba potubu leiramdana leichawi phadana nangai gal hongdana leiram je bidina kan bagi kaya myamna kan bagi habito ay kangye haidana ma go mapane je kamina dana leire masu kape mo ni je kamina dana leire leirba matam jida hoji ki brahman magi mapachi lai page be ma nokhoi ni bu kadai da leibege ai lai ne pochai je lokchalu laune nuti gi de hara chen thorok tana wa hei ahaw athumje noibu loksan badai ngasidi karino amata khomdri jibo nagone thorone paibe ma haidar mana ko wontam khumdri ne moini maksha amta kap tana lairi yana kha adagi ma ji thola ga koyen ya kari yana kha da kamina lair na kaidore na khoini de kamina lairam ma de kaidore hai kari no ni kamina ri de hai kanda smai tawi ai lai bangta panghan no bisika ai ga tamam aina hotana kothi jarma yenjabada ada ai sina nangna aibu asuk nungdam thina tambiramisbu karino haidana aina songneman khradana mara leijderba khangjadaba panghan no bichibu ising sokpa lakjabadu aina mabu wachena khaidharaga machi thorienda kauthagibani aduna machi ipana macha saktana yoktana leirambasida aise pungangakle na hai ma adu aise mana magi makokse hotana leirami ai halappa matanda makokse hotana leirambasida 마제 아이나 가만히 떠오르노 하이드나 마제 항무범 마땀도 먹고시 아까제나 항무범 마땀도 마스와이스와나 와리리레 이 아두다 아이 강번이 막곡시 마섬제 마기 마와마 부르베나 빠이베 야데 하리시 시다 하이기베네 빠나 누피기 막곡 빠이베 섬제 하빠 더호이데 나네 메풍 쿠디모 하이네리제 시 와리시나 하이기브네버 마데 누파나 누피기 먹고 빠이베야디에버 마히 가이버 콧베야디에버 마시 와리시 레람바네버 아두데기 아무 마바네체 까미나레가 마세 까마인 떠오르게 하베다 마제 까미나라가 아우지기 마게 마파 마요피버 마파도 브라몬도 아두가 마코이 누파 아니시디 모이지 나이동네나 모이니시 무까미네레 할라니죠 뭐 누파니시 뭐 아두디 파레 낭추 마팜시다 레호로 아코이죠 ખેતર다 룩तना कोई स्नान तौरगे सेंगदोरगे अदुना नंग मफमसिदा नंग अदुम लेहोको हाइदना नुपीजे थलमे मकोई बामोल अनिसदी कपदना माइतन जखरे नुपीदुसु कपतना लेहोरे अदे मोइना त लुप खेता लुप जखिङा मतमदा हौजिकी पांगनबि सिदोरे 마지 짜다 탁다다나 와칸도 노아이다다 짜다 탁다다는 또부터 뭐니 시도래 간을 봐하는 거지 아데 시도를 간지다 뭐이디 아다 같참 간노 키다 룩다나 코다나 레이브니나 아데이디 만나
ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯄꯥꯡꯒꯟ ꯁꯤꯗꯣꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯁꯦ ꯑꯩꯒ ꯀꯧꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯤꯅꯦꯕ ꯎꯅ ꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯩꯒꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯅꯥꯀꯣꯡꯁꯤ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤ ꯂꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯗ ꯂꯨꯞꯇꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎꯗ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯤꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯇꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯕ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯁꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯄꯨ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯕꯣꯛ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯁꯨ ꯇꯥꯖꯕꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯥꯡꯖꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦꯗ ꯑꯕꯣꯛ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ wari libiramba khopiramba hidapu ma pudu singga wari libige bokla wari libiyo apo adu tawbiyo na koina haidana tawdana moina libiramba khopiramba do adu koina uje ahan mata moi sala kan da koina sum ningjanga pa bok to no do harami abok to no adu harami na sum ningjanga pudu da aina mayam da sum aina la lijarapani ko adana mayam na ara hu kaya su ngakpiyu ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯈꯣꯠꯄꯤꯔꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ